Croeso I fi, Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Sion. Dyn y mewn am sbrin byd o eiddo newydd sport. Bip, bip, byd fi, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, bw, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr I fyd. Y Cywion Bach. Rantir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3 ac I ffwrdd â ni. Drwm. D. R. W. M. Drwm. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a law. Dyr randir geiriau gyda ni yn awr. Hwrei! Mae'n amser agor y bocs. I ffwrdd â ni. Wyt ti'n barod? Ydy. 1, 2, 3. Drwm! Be ti'n neud gyda'r drwm? Drwm! Drwm! Drwm swnllyd! Drwm! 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 Wyt ti'n gwybod ble mae'r drwm yn cuddio? Da iawn ti. Drwm. Drwm mawr. Drwm bach. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Drwm! Drwm! Drwm yw'r gair. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr randir geiriau eto. Dyr nawr. Hwrei! Mae'n amser agor y bocs. I ffwrdd â ni. Wyt ti'n barod? Ydy. 1, 2, 3. Drwm! Be ti'n neud gyda'r drwm? Drwm! Drwm! Drwm swnllyd!
Wyt ti'n gallu dweud drwm? Da iawn ti. Drwm. Gweidda gyda fi. Drwm. Da iawn ti. Wyt ti'n cofio ble mae'r drwm yn cuddio? Da iawn ti. Drwm. Drwm mawr. Drwm bach. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed, beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Drwm, drwm, drwm yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta hwyl fawr gan y Cywion hapus Ion. Be gaws o sbrin i byd o eiriau newydd sbon.